Regardez tout le travail de monsieur qui a ramassé toutes les feuilles. Il fait non comme ça parce que c'est pas lui. Regardez tout ça, hop, il y en a partout, toute une palette là, qu'il a fallu ramasser, que j'ai ramassé dans des sacs poubelles, mais il fallait pas apparemment, donc monsieur les vide là-dedans. Regardez le bois qu'on a reçu pour la cheminée, donc ça pareil, il faut le transvaser dans la maison. Le nettoyage de la piscine, je vais vous montrer, mais bon voilà, c'est pareil, elle est verte, il faut tout nettoyer, donc c'est quand même du boulot. Il y en a encore, allez hop. Ça s'arrête jamais. Donc c'est terminé, la prochaine fois on réfléchira avant de prendre une maison avec des arbres fruitiers, avec la piscine, avec tout le bordel. La cheminée et tout y coin dit terminé. Je prends un appartement et basta. M'emmerde plus. L'été il faut entretenir tous les arbres, toute la piscine et tout ça. L'hiver il faut entretenir, il faut ramasser les feuilles. Il faut entretenir la piscine, il faut faire tout ça. Enfin bref, c'est terminé. Et monsieur aussi en a ras-le-bol aussi. Tous les week-ends de corvée de nettoyage, de ratissage, de couper les branches. Et en plus de ça, il y a les haies. Je vais vous montrer. Bon, regardez pas tout le bazar. Enfin si, regardez d'ailleurs. Donc là, les outils. Donc là, comme je vous ai dit, regardez, il y a toutes les haies à tailler. Donc monsieur il les a fait, mais ça fait tout le tour de la maison. Ensuite là, on a tondu. Donc il fallait tout ramasser et tout tondre. Enfin voilà, tout ramasser toutes les feuilles. Parce que regardez, il faut élaguer les arbres. Enfin, c'est tout un truc là aussi. Et la piscine, regardez dans quel état elle est. Elle est toute verte. Ça donne pas envie de se baigner, hein. Et bien là, il va falloir la refaire, venir. Donc il faut un coup de chlore. On a tout enlevé au niveau des feuilles. Il y avait énormément de feuilles dans la piscine. Donc j'ai tout enlevé. Et en plus, en voulant faire ça, et bien je me suis fait mal au dos. Donc en fait, et bien, ça fait 2 jours que je pouvais plus bouger. Donc j'ai tout gagné. Alors là, je peux vous dire que c'est terminé. Bon, finalement, j'avais trop froid dehors. Je me suis remise à côté du feu, tranquille. Regardez, ouais, je me fais pas chier pendant que monsieur travaille. Devant, évidemment, faites entrer l'accusé. Toujours, comme d'habitude. Bon, je les ai tous vus, mais bon... Des fois, ils passent des nouveaux épisodes, mais bon, c'est rare quand même. Hein. Moi, j'ai tout vu, que ce soit enquête criminelle, chronique criminelle, faites entrer l'accusé, non élucidé... Je les ai tous vus. Hein. Moi, je pourrais commettre le crime parfait. Hein. Monsieur n'a qu'à bien se tenir, je vous le dis. Bon, enfin voilà, on se retrouve tout à l'heure. Je vais essayer de vous filmer une motivation ménage, de faire un petit peu de déco en mode cocooning hiver. Je vous montre ça tout à l'heure. Là, je vais éplucher des pommes de terre. Je vais les mettre ici. Je vais vite fait mettre du sel, du poivre. Un peu d'herbe de Provence. Et je vais fermer. Et après, je vais vous montrer comment on va les mettre sur le feu tout à l'heure. On va voir ce que ça donne. Et là, on va mettre les pommes de terre sur le feu. Là, une grille improvisée avec 2 bouts de bois. On verra ce que ça donne. On va mettre du coup les pommes de terre enroulées d'aluminium et puis on va mettre des saucisses aussi. Je vous montrerai tout à l'heure ce que ça donne et puis je vous montrerai le résultat. Je vous dirai si c'est bon ou pas. On a mis du coup les pommes de terre dans l'alu, donc sur le feu comme ça. Ça va cuire normalement. Et là, on mettra les saucisses par-dessus. Donc, à voir ce que ça donne. Là, pour le coup, on est à l'économie, là. Là, si le gouvernement nous regarde, on est bon. On fait son propre feu, donc on se chauffe avec le bois. On cuisine avec la cheminée aussi. Donc, on est bon. Là, la petite maison dans la prairie n'a qu'à bien se tenir. J'ai envie de vous dire, là, on est bon. Donc, voilà. On attend une demi-heure. Là, il est 19h20. Bon, on va attendre jusqu'à 20h. Et puis, j'ouvrirai, je verrai si c'est cuit. Et après, on mettra un peu plus tard les saucisses parce que bon, ça cuit plus vite que les pommes de terre. Donc, voilà, on va essayer de faire un truc pour récupérer peut-être le jus parce que sinon, ça va couler.
On va essayer de bidouiller ça, je sais pas comment. Bon, voilà, c'est du... Hein, c'est de l'impro total. Allez, je vous laisse, à tout à l'heure. Là, je vais faire une mayonnaise vite fait. Donc, j'ai pris de la moutarde. Voilà, j'ai pris ça là. J'ai pris de l'huile, comme ça. Voilà. J'ai pris un jaune d'œuf, du sel, du paprika et une gousse d'ail. Donc, moi, je mets le jaune d'œuf d'abord. Bon, je fais un peu au hasard. Moi, j'ai pas des quantités. Je fais un peu au pif. Je mets de la moutarde. Mais il n'y en a plus beaucoup, hein. Je mélange un peu tout. Et comme ça, hop. Voilà. Le jaune d'œuf avec la moutarde. Et ensuite, je vais ajouter l'huile que je vais battre avec le fouet. Voilà, tout doucement. Hop, au fur et à mesure. Voilà, je fais d'un filet, je fais comme ça et je tourne. On va rajouter au fur et à mesure. Et là, vous voyez déjà que la mayonnaise commence à monter. Voilà. Donc là, on voit que vraiment ça fait une mayonnaise. Regardez. Hop. On voit vraiment que la texture, elle est pas mal. Donc là, du coup, je vais mettre ça là-bas. Voilà. Je mets du coup un peu de sel. Je mets un peu de paprika. Et ensuite, je mélange. Et je rajoute mon morceau d'ail, mais je vais le couper un petit peu. Je le dégerme, je le coupe et je le mets dedans en petits morceaux, parce que nous on aime bien quand même les morceaux d'ail. Donc voilà. Vous voyez, elle a la texture parfaite. C'est pas liquide, c'est pas trop. Voilà, j'ai enlevé le germe de l'ail et du coup maintenant je vais venir découper des petits morceaux dedans. Voilà, comme ça donnera du goût. Pas trop gros non plus, mais après nous on aime bien quand même. Soit vous en mettez, soit vous en mettez pas. Hein. Faites pas les choses à moitié. Voilà. Là vous remuez à nouveau comme ça. Ça va s'imprégner. Alors monsieur, est-ce que c'est cuit? C'est bien cuit. Ah, on va pouvoir ouvrir un Yankee Grill. On va faire concurrence. Oh putain. On n'est pas prêt de le regarder. On se retrouve le lendemain. Donc là, je vais faire une petite vidéo motivation ménage, comme je vous ai dit tout à l'heure, enfin, dans la vidéo. J'avais quelques trucs à ranger, donc pas mal de trucs à ranger. Je vais dégager un petit peu le meuble ici. Bon, mais je vais ranger tout ça. Je vais débarrasser un petit peu quelques décos. Parce que du coup, je vais faire un petit peu une déco un peu plus cocooning, un peu plus chaleureuse, comme je vous ai dit. Parce que j'ai pas spécialement décoré, j'ai laissé comme ça. Donc là, je vais faire quand même un petit peu, même si je fais pas une déco vraiment Noël, je fais une déco quand même un petit peu plus hivernale. Donc là, voilà, je vais tout ranger au niveau des coussins, des plaids. Là, il faut que je débarrasse la table du petit déjeuner. Il faut que je passe un petit coup sur le meuble. Voilà, je vais dégager quelques décos. Et puis voilà, donc on se retrouve tout de suite.
Pour l'évier, en fait hier j'ai utilisé ça, percarbonate de soude, l'éclat du blanc blanchi des odorise. Franchement ça a super bien marché. Il était tout noir, mais vraiment tout noir de café. Les taches elles voulaient pas partir. J'ai essayé la javel, j'ai tout essayé, vinaigre blanc et tout ça voulait pas partir. Et là hier j'ai mis ça, j'ai laissé 10 minutes, même pas histoire de... Je me suis dit bon ça va pas marcher. Et en fait j'ai rincé et tout est parti. Donc franchement je suis trop contente, donc je vais réutiliser. Je vais en mettre vite fait là un petit peu. Je vais l'humidifier après. Avec une éponge, je vais gratter, je vais laisser agir. Vous voyez, je vais en mettre un peu partout là, ici aussi. Franchement, ça a fait effet quoi. J'étais super contente. Honnêtement, pour une fois que... Bon, après, le vinaigre blanc, c'est pas que ça marche pas, ça marche. Mais des fois, quand c'est vraiment, il y a trop de taches de café, ça a trop imprégné, ça, voilà quoi. Ça fait pas non plus des miracles. Mais là, franchement, j'étais étonnée. Je me suis dit, mais vraiment, ça marche trop bien. Donc là, je vais un peu humidifier. Je vais gratter et puis je vais voir. Je vais laisser en fait un petit peu agir comme ça. Et je vous dirai ce que ça donne tout à l'heure. Je vais laisser vraiment une demi-heure. Comme ça, au moins, je suis sûre quand même que... Je vais laisser une demi-heure et puis je regratterai et je vous montrerai le résultat. Regardez la déprime. Hier, on a fait toutes les feuilles. Et regardez déjà tout ce qui est retombé depuis hier. Et là-bas, la piscine. Oh là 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 là. Catastrophe. Là, j'ai un petit cerf comme ça, avec un socle en bois. Un cerf ou un renne. Et là, j'ai une petite étoile, pareil, avec un socle en bois. Donc, je l'ai mis aussi. Alors ça, c'est pas des... Enfin, c'est des choses que j'avais déjà dans mes placards. Hein. Donc, je ressors un petit peu ce que j'ai. Je fais en fonction de ce que j'ai. Voilà. Je rajoute des petits comme ça. Voilà, avec une cloche. Donc, il y en a avec en blanc, avec le contour en bois. Et puis j'en ai avec le contour en bois et en blanc. Donc je les mets également et je vais rajouter aussi, tiens pourquoi pas, un ours polaire. Allez, voilà. Après peut-être que je ferai des modifications, hein. Peut-être c'est pas sûr que l'ours je l'ai mis là, mais voilà, c'est pas sûr que ça reste comme ça. Je vous montrerai le résultat final. On se retrouve à la fin de cette vidéo comme prévu pour vous montrer la décoration un petit peu hivernale, un petit peu cocooning que j'ai faite. Voilà, il n'y a rien de fou, mais c'était quelques petites bricoles que je voulais quand même voilà, aménager. Donc là, on a le rideau qui est allumé. Je vous montrerai après la lumière éteinte. Là, je vous montre un petit peu les détails, lumière allumée. Donc voilà, on a mis quelques décorations histoire d'illuminer un petit peu et de faire plus de chaleur. Sur le luminaire, on a mis quelques
Voilà, quelques décorations comme ça en bois. Ça rappelle aussi le bois du luminaire. Alors ça, c'est un bois, c'est nous qui l'avons mis. En fait, c'est un bâton qu'on avait eu au village des Lignes d'Arrêt, au village des Chèvres. Donc on l'avait acheté et on a décidé de faire un petit clin d'œil, de le mettre voilà ici. Donc on en a un deuxième de ce côté. Ensuite, sur la table, j'ai mis une décoration un petit peu en bois avec des petites pommes de pin, je crois, des petits cœurs, des petites boules de Noël que j'avais eues à mon travail. Donc ça, je l'avais eu à 2-3 ans à mon travail, donc comme quoi, elle est encore là. Ensuite, je sais pas qu'est-ce qui se passe avec le téléphone. Donc j'ai changé également mes cadres, donc j'ai mis un petit peu un thème enneigé. Voilà, je vous mettrai le lien en fait dans le descriptif, je vous mettrai le lien en fait du site, vous pouvez télécharger gratuitement des paysages. J'ai mis également celui-ci, je le trouvais trop beau. Regardez, je le trouvais vraiment trop beau. Donc ensuite j'ai mis un petit ours polaire comme ça avec des boules. Voilà, une petite décoration. Je vous montre ce que ça donne un petit peu. Là j'ai mis un petit bonhomme de neige avec une petite boule aussi. Voilà, rien de fou, hein, mais bon voilà, ça change un petit peu. Là j'ai mis pareil une petite boule lumineuse. Ma boule de Noël avec quelques étoiles et quelques boules de neige aussi, pareil. Voilà, je vous montre ce que ça donne. Voilà. Ensuite, on part au salon. Donc là, je me suis mis une petite ambiance, du coup, un petit peu bonhomme d'hiver et tout ça. Là, j'ai mis des bonbons. Donc là, il y a des Milka et puis des sucres de canne, là, enfin, candy canne. Et j'ai trouvé à Jiffy ces petites bougies, regardez. Elles sont trop mignonnes, je les ai trouvées trop jolies. Tu me fais craquer avec des bonhommes de pain d'épices. Donc j'ai craqué effectivement, hein, donc je les ai prises. Voilà. Ensuite pour la télé, donc j'ai mis quelques décorations, mais rien de fou. J'ai mis juste une boule ici, une étoile. J'ai mis Snow ici, voilà. Voilà, une autre étoile et une boule. Hein. Comme ça fait bien aussi. Et j'ai mis une branche de coton, je vais approcher. J'ai mis une branche de coton ici. Voilà, hein, sinon, voilà. Je vais vous montrer un petit peu ce que ça donne. Ensuite, à la cheminée, j'ai mis du coup des petits agneaux comme ça. Voilà, j'ai mis mon soliflore avec des boules de coton. Et là, j'ai mis Joyful ici. Voilà, histoire que ça fasse un peu plus allumé avec une corde qui s'éclaire. Là aussi, pareil, pour ce rideau, on a fait pareil, donc on a mis des lumières aussi. Voilà. Donc, je vais vous montrer un petit peu ce que ça donne de ce côté. Voilà, j'ai rajouté, bon, j'ai toujours mes plaids. J'ai mis un petit plaid un petit peu plus mouton. Moi, je m'appelle plaid mouton. Le plaid mouton ici. Voilà, histoire que ça fasse un peu plus chaleureux. Et voilà. Et je vous montre aussi le buffet également. Donc, le buffet, je l'ai fait. J'ai mis, voilà, une petite lanterne comme ça. Avec des lumières, voilà, avec des bougies. Ensuite, j'ai mis un petit cœur, j'ai mis un sapin là, voilà, j'ai mis un calendrier de l'Avent, j'ai mis un petit renne ici, voilà, quelques décorations, je vous montre, et ici, voilà aussi, voilà. Voilà, je vous remontre ça. Donc, j'espère que la décoration vous aura plu, la motivation ménage également. Je vous laisse surtout vous abonner, ça me fait toujours plaisir et ça m'encourage à continuer mes vidéos, à liker et à commenter. En attendant la prochaine vidéo, je vous fais de gros bisous.